Nzambi mwana ni nzambi spirit. Chinauteka na mwani. Nzambu wekala wu ilanga wasetelanga munjira chinga hii. Nemkutanga munyikanda kwa kuileja nao Yesu wadisangwiri yomwene. Chinauteka na? Mumukanda kwa anasuneki nao nzambi tata wamusangwiri mwani. Ilanga mumukanda kwa anasuneki nao di spiritu wa nzambi wamusangwiri inyi Yesu Kristo. Dichina wakula na wamusangwiri Yesu hinyi. Yoko wakula neidi. Nzambi tata, nzambi mwana, nzambi spiritu. Ejima wao azatiri mudimu ha. Dichiti yenu. Chineru wena ekala umu. Hiye kala na kuluwa nyeshaku. Anashumde nshimbi au yi. Neuna okenga kushika kudu wena. Echinga uhitiri. Mudi umu. Hakachika. O mwana kutena uhinyi. Unaona oshi nindi. Ami aminjira. Ni walala. Ni wumi. Kosumu nchunu muku nisa kudinyi. Chinga o hadiye. Dichine una okenga ne kushike kudi nzambi tata. Chinga na kusendi kudinyi. Kudi Yesu. Neo kudichwale ya weni kudi nzambi tata ukufuntishi. Chidine kuchipangu nechundi. Unatoshikwe na kuosha na mwanda cha kubulaka pasu. Ukuinyila. Aha. Dichichochimu. Yawamwinu kutambula chinga kuitela mudinyi mudi Yesu Kristo. Kufunda kudeni tata. Mwashi mnanenwa muntu akwira mwamwini. Wema nanga mchipompero na gosha nindidi. Nzambi ngana kenishi dijamje jejima. Kumana ndugu inga mwevolo. Nei muntu anamkwati na ajai mkwao muntu. Hila udina mulonga kuchota. Na ajai mwanenu. Choteka na mwani? Ona muntu atela kumukasa kwesika na ashimbie chuma. Nea kumpimina mari na wafueti 50 million. Ila yena kuchesha kufueta ne. Hakumwira nga? Mwani? Akasa. Hakumukasi dadi? Mulonga... Mwani? Hana atreshi kudifuetela kunechundi. Indine yantanga mfuetela. Hakumumbandile? Indine yantanga nakanyi kumufuetela. Hakumwira nga? Yena jina mkuminechundi. Dichineo na muntu nakanyi kufuetela nantanga kumufuetela kohosi. Anakwana kumukasi. Neyi kwa di kwinza tushimu nechu enu mwadinga na maheta. Ona muntu waja mwana kambala na mpimino omulonga. Enu kumushinshika mkumutila luhi. Munona ni ngombi jenu jeji makuiji 100 mulandishani. Jina imani je? Mumufuetera na kumufuetera. Hakumumanda kumukasi? Hakumumba. Okay. Neona muntu akumumba. Anakumwira kudantanga jindi nao. Chuma nchamwe kana tuleji muchota mwaka 10 mulonge chwa tuleji na kuka. Ona muntu atera kulumbula nindi. Kudantanga jindi. Nindi kwa dingumu walui wamfuetela ku mwaka manka sununu. Okay. Indine kushimuna nindi. China mwana mulonga wamu weneni. Nadumbira ho kumikunyendu yanyi yansompeshi. Nagudana kena na inga ya mnaja hana. Ya mnele chuma chatama. Nenero muwanika chana ngombu wanyi. Wamufuetela na gutiyako. Utanga kumchima we? Utamine. Mulonga dumani? Mulonga jina ngombi zehela na male una lanchana ngombi. Aha. Anaichumu wane hela nete jina janona chadi na trai kunyendu wa magistrate. Nalemeshi kuchumanyi? Nalemeshi kotunu. Nalemeshi kuchumanyi? Funtile nuche nalemeshi kuchumanyi? Kudana kena kudinsompeshi. Ilange wamufuetele na kutenu wa china abruku kutene china mwege shinaodi. Una mdimu wamuzatile na umoni kulema? Na umoni kulema wanyi. Mulonga mulunda mwekala tishimu nao chihengi nindi. Chihengi nindi di mwani? Mazu watela kusenda munsangu mazu amchidinyi. Anakusambira gosha imu. Indi mwani. Dichi. Ni msangu yawamwinu chochimu. Echo na chukwati na mulonga kudi nzambi. Kudifuetele chunakanga. Chunakanga nyi. Ilanga Yesu wenjina kushira ngahi. Na kutufuetele. Dichina okenga nshidijecho ajana keni.
Inshidishe chukujana kiena ngai. Hakudana kiena kudena ta ina kumkuwerera. Muna kulumbuni na ino lumbuni. Kulonda ilumbulu kichi chunakuhosha. Eniye numatuleja. Inei mwani. Chiyedu nga chovo. Watela kuilangana watela. Aha. Chunakuinza chi. Lumbuni ni chengina na kapuputa ine luka wanyi. Chiyedu nga tunu mwanchi. Enu muda akapostoli mbulu kuiruke insangu. Necho muda akapostoli mbulu na chifulu. Amgwa mchifulu kosi. We luka mkwetu. Okay. Munatio hina ashiki. Tata munatio hina ashiki hii. Yesu nezina kuchufuila. Nazatu mdimuwe. Dichi nenku munshimbi. Nindi munchuku kenga kumona wamwinu. Chinga ahitiri mudiyena. Amkwele yera nini namfweteri. Dichi ne eo kushumuna ne amnaka ya mwinu mulonga na dana kenende mchipompelo. Chalala wakashika. Kuije? Mugashika wanyi. Yura neni mulongade? Mugashika wanyi. Mulongade chikwere chechi de mumazo eyuwawo sheli. Unashi ona kufwe? Unakufweteri. Kukwena kuliana kena kuliwa chenga. Dichini kudona ona kufweteri. Hiwatere kwena kudana kenako. Watere kwena ngai? Kusakirira. Na sakiri chune eringa hii. Chuna mfweteri. Mulonga niyo kwena kudana kena kudi muntu na kufweteri. Ukumona nindi wazaruka munka mumutu. Chaudeka na mwanyi? Amushitea wanyi. Mama mani? Awoshi mani. Le mani. Where is my Bible? My Bible I made good. Okay. Where is? Lemon. Mwanivde ne tunasakiri mamune uli chachu wanangashi nga hiriulo lwa tutaleni mweni mu chapter 5 mumoni tushishikeni mazu awa kuna afumuno kuna kuyao mu chapter 5 na verse ya 20 mwashimani verse ni 24 mwane try mwane Nemkushinshika kuina afumi insangu mwanda Yesu dina kuhita kuijia da Beteseda hakuwa na ona mkwechu wadinga kuna na ikatundi dichi hanyuma ya kumuka kwedikiri insangu na wa Yudea anakanga ninde kumkwelera nawo di Mesia impinjija jivulu mwanda Yesu dina kuosha iguda Yudea udina kufira eruki nao Yesu hadinjiri iruku. Di ona aikani numu mkanda wa ukuru gudi achuprofeti na wakiranga hii wakenza. Di chwe na Yudea ama volo amukani ni kwa ona himesia wanyi. Di chikuinza kunawa mazu adimu vesi ya 24. Chinga tuitachikiri ha vesi ya 20. Mulonga tata wa kenga mwana wamuleja nga yuma yejima yelangai yomweni wakamuleja ninyidimu yakubadika yeni kulonda enu mwaka hayam 21 mulonga chasangulanga tata afu na kuihandisha dichinawa chahandisha ngai mwana ancho anafukuli 22 tata asompesha nga munchuku na kunjiki kusompesha kwejima
kudi mwana udinagosha kudanyi ayudeya kulonda moni nao kama na di unafumi kudinyi kudi nzambi kuyulu. Verse 23 kulonda antu ejima alemeshi mwana momwe alemeshilanga utata. Muntu wabulanga kulemesha mwana wabulanga kulemesha tata indi wamutemesheri. 24 chalala kuileja nami muntu kutia izu dami dakushimuna naudi dakushimuna nao iwu Yesu unezi yina mpinjina kuoshayi nafumi kudi nzambi di Mesia ayudeya chikutia nao Yesu kama na di Mesia unezi kudechwa ayudeya anamutemeshi kudi nzambi nao muntu kweti chumanyi wumi wa haya nyaka chumanyi chinalete shamu inkumu wa nyako na muntu mulongana akwere nindi Yesu nafumi kudi nzambi dichiche dingana hakuila muntu wa mwamwini chinga ashiki hachipimu cha kumona nindi chata chimu kwanshidi hana achoshi kudamu ina yomwenu kundi mwani chamu chiyedi inzambi na ntila amidu luwi amukwanshidi wantemeshereri mwanindi unga umuho kulonda ezi na kumfuila ami mukwanshidi amujikiri mwijamu wasaunkiri mukufa wa handa omuntu akumwana kena hachumanyi mulongana akwere nindi